Hola compañeros, ¿qué tal? Mi nombre es Derek Alfredo Curtido Ramírez, pertenezco al grupo 1454 de la licenciatura en enfermería. En este video les vengo a hablar un poco sobre la frecuencia cardíaca fetal. Les voy a mostrar cómo se realiza, cuál es el objetivo, algunas consideraciones importantes que debemos tomar antes de realizar la técnica, precauciones y pues básicamente les voy a hablar de una manera general sobre la frecuencia cardíaca fetal. ¿Cuál es el objetivo de esta frecuencia? ¿O cuál es el objetivo de esta técnica? Más bien, esta técnica, su objetivo principal es determinar la frecuencia cardíaca fetal. Es una técnica no invasiva, es un procedimiento que se realiza a las mujeres embarazadas a partir de la semana 20 de gestación. Pero vamos a recordar un poco. El primer ruido cardíaco fetal, o cuando se escucha más, con más intensidad y es más audible, se escucha a partir de la semana sexta de gestación. Aquí ya podemos empezar a localizar los latidos cardíacos, no de una manera tan fuerte como si ya estuviéramos en la semana 20 de gestación, pero ya es posible escucharlo. Pero en una manera clínica podemos determinar la frecuencia cardíaca fetal por dos instrumentos. Por un lado tenemos nuestro Doppler fetal. Este Doppler fetal, ¿qué es? ¿Cuál es la característica de este Doppler fetal? Es un instrumento electrónico, tiene un monitor principal, como lo pueden ver, tiene una pantalla que aquí nos va a mostrar la frecuencia cardíaca fetal, tiene botones de volumen, tiene para subir el volumen, para bajar el volumen, y esta va a ser la bocina por donde vamos a escuchar nosotros como valoradores y también la paciente, y esto se le conoce como transductor. Este transductor lo que hace, se le coloca esta parte en el abdomen de la paciente, lo que hace es captar la energía, en este caso los ruidos cardíacos fetales, y los convierte en energía para que aquí se puedan mostrar cuántos latidos tiene el feto. Por otro lado, tenemos nuestro estetoscopio de Pinart. Este estetoscopio de Pinart puede venir en dos presentaciones, digámoslo. Puede venir de madera o puede venir de metal. En este caso yo lo tengo aquí de metal y tiene una forma, si pueden verla, como de trompeta. Esta parte, aquí en esta parte nosotros vamos a colocar nuestra oreja y esta parte va hacia el abdomen de la mujer embarazada. Aquí vamos a contar los latidos cardíacos fetales en un minuto. Tenemos que tener nuestro reloj en mano para poder escuchar los latidos cardíacos fetales y poderlos contar con nuestro reloj en mano, ya que si no tenemos el reloj en mano, pues no podemos tener una frecuencia cardíaca tan exacta y pues nos va a arrojar falsos valores, ¿de acuerdo? Bien, ahora, ¿qué debemos tomar en cuenta para tomar la frecuencia cardíaca fetal? Bueno, para una identificación de la frecuencia cardíaca fetal es importantísimo aplicar las dos primeras maniobras de Leopold. ¿No te acuerdas cuáles son esas dos maniobras de Leopold? No te preocupes, acompáñame para recordar un poco rápidamente cómo se realizan estas dos maniobras de Leopold. Bien, vamos a recordar las primeras dos maniobras de Leopold. Yo en el video anterior les había comentado conceptos básicos que tenemos que saber antes de realizar las maniobras de Leopold. Tenemos que saber posición, situación, presentación y actitud. En este caso, lo que nos va a importar en las primeras dos maniobras de Leopold para poder identificar dónde vamos a tomar la frecuencia cardíaca fetal va a ser la presentación y la posición. La primera maniobra de Leopold, vamos a recordarla. Señorita Cristina, la voy a destapar. Tenemos que identificar nuestro fondo uterino. En este caso es aquí, ¿de acuerdo? Vamos a realizar la primera maniobra de Leopold. Señora Cristina, la voy a tocar. Con nuestras palmas de las manos vamos a identificar qué parte del feto está en el fondo uterino. Dijimos que si se encuentra en una presentación cefálica, la presentación cefálica va a ser en la parte que se encuentra
más cercana a la pelvis materna. Entonces en este caso vamos a tener los pies en el fondo uterino. Si tenemos los pies se va a encontrar de una manera irregular, blanda y no movible. En el caso de que fuera la cabeza la que estuviera en el fondo uterino, se va a encontrar de una manera lisa, redonda, dura y movible. Pero en este caso tenemos aquí los pies por la maniobra que hicimos. La segunda maniobra de Leopold va a ser con nuestras dos manos ponerlas en cada extremo del abdomen y con una detener el útero y con la otra palpar a ver en dónde se encuentra el dorso fetal. El dorso fetal, por lo que podemos sentir, se encuentra del lado izquierdo. Entonces tenemos una presentación cefálica y tenemos al feto de una manera o de una posición izquierda. Esto es para que recordemos las dos primeras maniobras de Leopold, cómo se realizan y la importancia para localizar el punto donde vamos a checar la frecuencia cardíaca fetal. Muchas gracias, señorita Cristina. ¿Ya te acordaste, cierto? Bien, sigamos con las consideraciones importantes sobre la frecuencia cardíaca fetal. Otro aspecto importante es que si hay una ausencia de la frecuencia cardíaca fetal, desafortunadamente nos puede referir que el feto está muerto. Tristemente es así, pero para esto pues se realiza esta valoración de la frecuencia cardíaca. En las mujeres que tienen mucho tejido adiposo, o sea que tienen mucha grasa abdominal, puede ser un poco difícil localizar los latidos cardíacos fetales, ya que la grasa del abdomen nos va a interferir con el ruido del latido cardíaco fetal. También una falta de experiencia por parte del que está realizando la técnica puede interferir obviamente con los datos. Por eso es muy importante que nosotros como estudiantes empecemos a practicarlo para que en un momento ya en la vida profesional no nos cueste trabajo identificar el latido cardíaco fetal, porque podríamos confundirlo incluso. Entonces es muy importante practicar mucho esta técnica, al igual que muchas técnicas que debemos realizar como enfermeros. Y también si hay una cantidad de líquido amniótico mayor a la normal, puede interferir también con el latido cardíaco fetal. Por lo tanto, también es importante valorar ese aspecto para que en un momento, si se tiene un líquido amniótico mayor, pues tengamos que realizar otro tipo de actividades para arreglar ese aspecto. Pero aquí lo importante no es eso, sino que puede interferirnos un poco para escuchar la frecuencia cardíaca fetal. Otro punto importante que se me olvida mencionar, pero que pues es de vital importancia, es que con el estetoscopio de Pinard la frecuencia cardíaca fetal se escucha a partir de la semana 20 de gestación, como lo mencioné. Pero la diferencia es que con el Doppler fetal se puede escuchar la frecuencia cardíaca fetal a partir de la semana 12 de gestación. Si encuentran la diferencia, semana 20, semana 12. Pero aquí es importante diferenciarlos, ya que dependiendo de la semana de gestación, pues es como lo vamos a escuchar, si con un Doppler fetal o con un estetoscopio de Pinard. Muy bien. Ahora, estas ya son las consideraciones importantes que yo les quería mencionar, porque para una buena técnica pues tenemos que saber lo general. Ahora acompáñenme por favor a ver cómo se realizan estas técnicas en el área clínica. Muy bien, ahora procederemos a realizar la técnica de la frecuencia cardíaca fetal. Pero, ¿qué material necesitaremos? Necesitaremos, como ya lo había mencionado, el estetoscopio de Pinard, necesitaremos nuestro Doppler fetal, necesitaremos una sábana, la cual ya se la puse a mi paciente, y necesitaremos una cámara de exploración. Muy bien, ahora, ¿qué precauciones debemos tomar antes de realizar esta técnica? Debemos pedirle a la paciente, en el cual yo ya lo hice, a que vaya a orinar, porque le vamos a realizar dos maniobras de Leopold. Y hay que recordar que para realizar maniobras de Leopold, la paciente debe tener la vejiga vacía. Tenemos que tener nuestro reloj en mano, nuestro material listo,
y qué precauciones también tenemos que tomar durante la técnica, mantener el respeto, la intimidad y la confianza con nuestro paciente. Bien, ahora procederemos a realizar la técnica. Señorita Cristina, muy buenas tardes. Mi nombre es Alfredo. Le voy a checar su frecuencia cardíaca fetal y le voy a realizar 2 maniobras. Por favor, usted me avisa si la molesto o si la incomodo, ¿de acuerdo? De acuerdo. La voy a destapar, señorita Cristina. Bien, antes de realizar la técnica de la auscultación tenemos que realizar las primeras 2 maniobras de Leopold. Señorita Cristina, la voy a tocar. Delimitaremos nuestro fondo uterino. Tocaremos. Puedo sentir que aquí se encuentran los pies del feto. Bien, entonces podemos decir que tiene una presentación cefálica. Ahora, la segunda maniobra de Leopold. Se encuentra de dorso izquierdo. Ahora, ya sabemos que tiene una presentación cefálica y tiene una posición izquierda. Ahora procederemos a colocar el estetoscopio de Pinard. Señorita Cristina, le voy a colocar el estetoscopio de Pinard. Va a estar un poco frío, pero no se mueva y no hable, ¿de acuerdo? De acuerdo. Lo colocaremos nosotros sin tocar nada, solamente recargando nuestra oreja, bueno, nuestra cabeza, para poder escuchar durante 1 minuto. Muy bien, señorita Cristina. Se encuentra dentro de los valores normales, no hay ningún problema. Ahora le pondré el Doppler fetal, ¿de acuerdo? De acuerdo. Muy bien, ahora procederemos a colocar el Doppler fetal en el abdomen, en el mismo lugar donde auscultamos con el estetoscopio de Pinard, pero ahora con el transductor. Señorita Cristina, lo voy a colocar, va a estar un poco frío, ¿bien? No se mueva, por favor. Gracias. Le voy a subir el volumen. Muy bien, señorita Cristina, muchas gracias. Tiene una frecuencia cardíaca fetal de 140 latidos por minuto, así que se encuentra dentro del rango normal. El rango normal de un latido cardíaco fetal es de 120 a 160 latidos por minuto. Arriba de 160 por minuto se considera como una taquicardia fetal y debajo de 120 latidos por minuto se considera como una bradicardia fetal. Por lo tanto, está dentro de los valores normales, no hay ninguna complicación, está bien. ¿Tiene alguna duda? ¿Ninguna? Perfecto. Bueno, con esto concluiría mi segundo video de la frecuencia cardíaca fetal y bueno, espero me haya dado a entender y muchísimas gracias.